Tapi gimana hata di debata di hita di pertanyaan parhalado do keluarga di bagasan Budarion di bagas keluarga siboro inang situa en boru silaban. Ima sian pangukapon 22 mamuka sian ayat 12 rodi 20 sada. Di hamua kadongan dihita dongan parhalado ng keluarga. Moloheado tayhuton pengumuman di persikolaan pitor takas do si teida parasingan na. Dia may ima molo na lulus pitor las rohana. Marjaki-jaki bana. Pola adong na histeris. Aladang sangka ibana monang. Alai adong do natalu na pitor murhing. Tangis. Bahkan adong na deba na pingsan. Aladang adong jupang guarna di kelulusane. Jadi dia mua kadongan sa porsiaon ima nadidoknya penyesalan selalu datang terlambat. Puasa. Ala memang sasitongna hasil ujian bukanlah hasil kerja waktu ujian. Melainkan sangat banyak ditentukan di dalam persiapan diri atau jauh hari sebelumnya dia sudah belajar. Dia mua kadongan neng dohonon na homar tutur bukon hira songonima taringut tuharoroni Tuhan Yesus na pedua haliho tuhita. Nama rapatan ia haroroni Yesus topudo dadong naboto garia dari dokdo hira panakobor ngindo ibana ro. Nah disima tarida ima songo situasi ni persekolahrakin. Parasingan natalu dohot namonang. Disima tarida songo dia mangoluni aka na tutu si tutu ibana mangarade na porsia di Tuhan Yesus asasian aka naso mangarade. Dia mua kadongan di ayat 12 nakididok hata di batado. Idama girama auro buanok kuma upa selonok kutuganu hombar tunani ulana. Nama rabatan dia mua kadongan hatop doi banaro. Molo didok gira amoro dang marlapatan boy de tong jolma partikiani da manang boy dohonon ba leleng dope ala soadong tanda-tanda di rohana HP tuhatai giramaro tuhita. Nama rabatan pasti do ibana ro. Jaratibu do ibana ro. Holani dang taboto ditik kisah di hari. Songo dia maparona. Ido bena dia mua kadonga didok hatan di debata. Dang adong naboto sadi harina tikina gari anaki suru-suruani dang diboto daholan amai
Jadi molo adom siang tonga-tonga jolma boy mangetong, boy memprediksi, boy makatahon sadi hari rode bata ajaran sesat namai. Ngato songon jamitannya di hari Minggu. Panurirang pargak gap namar guar si hanaya. Mandok adah tohoi. Dang lobi sian umna somal dwi. Para siru hado di bata. Tatung mungkin rima sona hitaon bang sona. Olak ni 2 tahun dohita di Huda Babil. Jadi tabuma bigion ni bangsoi. Ujungna dang marhamu baon rohana sida. Balik sado diulahon akahacahaton. Dia muakadongan mangihuton 2 Petrus 8 ayat 8. Ia paretongan ia kepartikian di jolma do di bata marasing do. Didok di si sedari di debata alai anggo di jolma 1000 tahun. Ido bena marasing partikian di debata. Molo didok magira dak pola leling be. Atong songot dia do ngulta. Tagabun holanna marnida sadi hari do ibana ro. Tagamud do holan mamilang-milang yari. Daw. Alai naing hobasita, naing tabarade dirita, naing aktivita, songon napai maon Tuhan Yesus. Hidup baina didok di 2 Petrus 10 ayat 14. Sambil menantikan semuanya ini, kamu harus berusaha supaya kamu kedapatan tak bercacat dan tak ternoda di hadapannya dalam perdamaian dengan Dia. Anggaplah kesabaran Tuhan kita sebagai kesempatan bagimu untuk beroleh selamat. Molo di luas di batahi tanuaing mengulu madalani akaryarta, anggaplah itu sebagai kesabaran Tuhan Allah kita. Lapatanna dang nasodingo di bata partikianna. Dang sodingo di bata baga-bagana bahkan uhumna. Alai molo somasa inuaing dihita, songon adiut nonakin, anggaplah itu sebagai kesempatan bagimu beroleh selamat. Dilihon dope partikian dihita, Tuhamu baon ni roha. Dia muakadongan diharoronai mabuan upa, silo